Thaij ib zaj video tso cov kwv tij ntse. Ntawm no yog kuv ib tug kwv, nws lub npe Tshwj Xeeb no, yog pab zeb tau nplog pem saum rooj no. Yog nplog pem saum na, nws tsis tshuav cov niam tub xwb, pab zeb tau nplog pem saum no lug tsoo ntawm lub tsev no. Es kuv tuaj thaij xwb ces kuv yuav coj tus kwv tij nws qha peb na. Ces nyob zoo kwv, koj coj peb saib seb thaum kws mej tuaj pum seb yoog li cas ho koj coj peb saib yom. Qhov no ces kuv kuj paub tsis meej rau qhov thaum kuv hnov no ces kuv tuaj txug no ces puab twb daw daw lub zej xwb no ces kuv yuav coj peb mus qhia txug qhov kws thaum puab daw lub zej li cas, tus cov nyuas raug li cas, kuv yuav coj peb mus pem mus tham noog seb thaum puab daw puab muab tus nyuas li cas no ces peb lawv qab mus peb mus saib seb lub zej ho raug lub tsev li cas, puab muab tus me nyuam li cas. Yog tsis peb lawv qab xo na. Qhov no ces thaum kws lub zeb tau nplog pem saum roob lawm no ces lub zeb poob lug tsoo lub pig vuag no tawg hlo hab mus ntaub ua daim txav tus lag no ces ua rau nws luv ntho ces kws mej pum no nws luv ntho nws ya lub zeb ya dhau plaws no ces ua ces peb mus saib saib tsev saib nws ho muaj li cas. Peb rov qab saib tsev na. Phooj ywg, kws thaum lub pob zeb lug txug lub tsev no ces nws tau lug ntaub ua daim txav no, luv ntho tus lag no tu ntho ces lub pob zeb tau lug ntaub ua lub tsev no, lub plag tsev no to hlo qhov no ces lub pob zeb ib paj pawg mus ntaub ua lub, ntaub lub tus no xwb mej pum no kws lub tus no nws tau dhau dhev no mus rau ntawm lub txaj no ces peb mus saib lub txaj saib nws zoo li cas hab. Ces thaum kws nws lug ntaub lub txaj no ces ua rau lub tus tau puas tag li no kws nws tau tawg, nws tau tawg hab tej khaub dua tej los pem tag, lub tus tau pem tag, lub txaj ces nyob hlo ntawm nuav lug tso ntawm nuav mas ntawm no ces xaiv no phab ntsa no. Tab sis lub zeb no ces nws nyob no tab sis yog puab muab dov tso no xwb, lub zeb ces tes ces nyob ntsa no. Thaum no no ces pab niam tub kws puab tau lug nyob ntawm qhov cub no tab sis thaum kws lub sij hawm tsaus ntuj no ces puab pw, puab lug pw no ces cov niam tub puav leej nyob saum txaj tab sis tus niam hais rau cov tus tub hlub hais tias kuas tus tub hlub sawv lug nyob ntawm txaj no es tias tus niam khu chaw tso mam li pw no ces tus me ntxhais yau tus ntxhais hlub ces tus ntxhais nrab ces pw tab tom pw saum lub txaj no ces lub tag ncu xwb ces lub zeb tau voog lug ces khwb nkaus ces tus thaum ntshe yog tus nyuas ntshe tus nyuas yau ces nyob no. Lub zeb lug ib teg tus nyuas lub taub hau tsis zoo tag ces lub zeb mus ya mus tais nkaus tus nyuas yau rau nram no. Kws thaum kuv tuaj txug ncua no ces puab tab tom tsa lub zeb ces tus nyuas yau ces ntsaws ntsees rau ntawm no ho puab muab lub zeb ntxeev hlo tau lug rau pem no ces tus nyuas ntsaws ntsees ces kuv tuaj txug kuv tus niam tsev tuaj txug no ces kuv tus niam tsev mam li puag nkaus tus nyuas xwb ho. Lub zeb ces puab muab dov rau pem no nws ntaub nkaus lub no ces muaj ib tus leej nyob no thiab lub tus leej ntawd ces nws ya plaws ntawm no ntaub nkaus lub qhov txwg no mus ntaub nkaus phab ntawm no nws ya plaws rau sab ntawd lawm. Peb mus saib sab ntawm no hab. Qhov no ces nws muaj lub tus leej no tab sis ntaub lub tus leej, lub tus leej qaug rau ces tes ua lub txawb tes tes txawb lauj kaub no ces mus ntaus ntawm no tshwm plaws sab nrag lawm ces lub tsev puas tag li no. Kuv zaj no ces xov ib zaj txiag tab sis tam sim no ces nws twb puas tag li no lawm. Ho lub txaj no ces ua tau nws puas tag. Tus tub hlub no ces, tus tub hlub sawv lug nyob nraum lub no ces kuv tau noog nws lawm rau qhov nws tias nws nyob ntawm txaj ntawd lub txaj muab nws tais no ces tib thaum yog tus no muab nws tais. Tus no lub taub ces tau ob qho tom taub hau no tab sis ob qho tau no tib thaum yog cov ev no hlais. Cov ev lub tus no daim ev hlais xwb tsis sab, tsis tsoo lub taub sab pes tsawg tab sis tau qhov sab ces ev hlais. Lub txaj tau muab nws tais no ces nws sab tom nraub qaum no kuv hlo ib zaj mus rau nws pob tw no ces nws tias lub txaj muab nws tais no ces tib thaum yog qhov no tais. Ces thaum no ces tog ncu tub hlias no ces cov niam tub ua tsis tau caag ces cov niam tub dawj dawj tus ntxhais hlub tab sis dawj tsis los no ces nws tuab leej xwb nws cia li khaws nkaus tus ntxhais yau hab coj tus tub caij tsheb tswv lawm tom puab lawm xwb ces qhov no ces kuv paub li no thiab xwb ces kuv yog nws tus dab laug no ces kuv paub li no xwb hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov ntseeg sawv daws tau paub li no xwb. Ua li ntawd, peb paub tias tej xwm no tshwm tuaj tsis muaj tis xav ntsib, yog li koj puas xav tau kev pab ho tej num leej twg koj hais peb lus yom? Tso kws qhov no no ces kuv yog nws tus dab los nrab no ces tsis pom qab hais lus twg rau qhov no ces yog qhov teeb meem kws los raug rau kuv tus muam yau no ces nws yog kuv tus muam ib niam ib txwv muam yau nkaus. Kuv ua dab laug ces kuv tsis pom qab hais dab tsi tab sis kuv thov nqua hu rau ib tsoom ntseeg sawv daws, ib tsoom kwv tij txawj ua Vajtswv tes hauj lwm kws mej leej twg pab tau dej siab li cas no ces thov pab rau kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam. Kws tam sim no ces ob tug lub tsev no ces puas li no, tab sis lub tsev yog nws tso tau ib lub qhov ua lub tus thiab lub txaj no puas tag tab sis qhov lub tsev no ces tej thaum nyob tsis tau lawm, rau qhov pem roob ntxhab heev no ces tej thaum tsis tau luag nyob lawm, nws yuav rov qab mus nyob pem zog los tsis tau paub tias nyob qhov twg thiab. Thov tshaj tawm rau ib tsoom ntseeg sawv daws, yog leej twg pab tau dej siab li cas no ces sawv daws ho pab no rau kuv tus yawm yij kuv tus muam ob tug thiab rau qhov nws ces ob tug txom nyem heev lawm tsis pom qab cas es thov tsa lub suab nqua hu thov txug ib tsoom phooj ywg sawv daws ib tsoom ntseeg txwv thawj coj sawv daws es leej twg pab tau li cas no los thov pab dej siab rau ob tug vim ob tug txom nyem heev tsis pom qab cas ho tsa suab thiab tsa ncauj thov mej sawv daws es mej txhob xav li cas. Es thov mej thov Vajtswv pab rau ob tug thiab tam sim no ces ob tug nyuaj siab heev tsis pom qab li cas lawm. Vam khom rau mej sawv daws pab thov Vajtswv pab rau ob tug txhawb ob tug dag lub zug xwb. Vajtswv tsaug kuv muaj li no xwb, kuv yog dab laug, ob tug tus dab laug nrab kuv muaj li no xwb. Thov sawv daws ho pab maj thiab. Kwv peb Vajtswv tsaug yom. Ces hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij sawv daws sawv na, pem sau roob lug ces kws ntxhab tag kis nrho li. Tuaj pem sau saib lug ces seb pob zeb ces yeej ya dlhau no tag kis li na. Ntawm no yog ob tug lub tsev nyob puab qab kis xwb yom. Kws tam sim ntshe peb yuav tsis pub ob tug nyob ntawm no lawm tab sis lub neej txom nyem tsis muaj av nyob. Yog tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho cov ntseeg sawv daws hlub tshua no thov mej pab dej siab lug ntawm mej txuj kev hlub. Peb ua mej tsaug tias ob tug, tus kwv no yog tus kub siab ua Vajtswv dej num heev kawg li hab. Qhov no ces lawv ntxhab kws ntxhab ces nyob tsis tau lawm, ntshe nws tsis nyob lawm, tab sis tsis muaj av nyob li, tsis muaj txheeb nyiaj li hab ces thov txug txuj kev hlub hab ntawm mej txhua leej txhua tug, thov mej pab nws hab. Yog tias mej xav pab nws no ces koj peb tso xu mej tom qab no mej kws ho pab nws na. Ntxhab kws ntxhab li lawm.